Bon nochi, bon nochi. Radio Escuchanan di Bos di Boneiru, nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Mi ta Renny Winklar, nos ta ahí pa trece bo otro partido pa loke ta e campeonato di futbol di Boneiru. Aki den Stadion Antonio Trinidad, e dos ekiponan ku ta bai topa otro awe nochi, ta e dos ekiponan latino ku ta forma parti di, ku ta miembro di Federacion di Futbol di Boneiru, kual ta Arriba Peru kontra ekipo di Independiente. Ya e dos ekiponan nos por bisa ta riba tereno kaba i nos ta ei pa hiba bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Mesora nos ta pasa pa e parti di e onsena ku ta kuminsá serka e dos ekiponan aki ku ta Independiente i tambe Arriba Peru. Ta ku ekipo di Arriba Peru awe ta sali ku Byron Zatalaya den gol. Nan ta bai defende awe ku Diego Andy. Tambe nan tin Christian Mosquera, Oliver Ramirez i tambe Rafael Andy. Esei ta e liña defensivo pa loke ta Independiente. Nan ta den bolante nan tin Ivan i Ivan Zambrano, nan tin Michel Inga, Alberto Inga y tambe Victor Castro de parti di medio campo. Nan ta bai ataca cu Molina y tambe Joel Garcia. Esey ta un cena cu ta cuminsa pa ekipo di Independiente. Independiente ta bisti na ros cu preto. E nan ta bai manda direccion zuid. Ariba Peru bisti den nan uniform tradicional cu ta cora cu strepi raya blanco net manera hopi parecido na e uniform di seleccion di di Peru. Ariba Peru ta bai sali lo siguiente, awe nan sali cu De La Rosa den gol. William de la Rosa, nan ta bai defende awe ku Julian Montalvan, Julian Montalvan, Luis Ortiz, Erickson Ortega y Cesar Herrera. Den medio campo nan tin Harry Inga, Amir Ramirez, Jimmy Castillo y nan tin tambe Anthony Cantoro. Den e parti medio campo y nan ta ranca sali den parti medio campo of den parti ofensivo nan tin Chito Mortavan y tambe Peter esey ta e dos hungadornan cu ta. Tur cos ta cla pa nos bay e prome 45 minuut awe arbitro principal ta Brian Virgini, Mister Pirkichi asisti na liña pa nos ta mira Nicolas ta na como linesman y otro un banda ta parce nos Josepa y e arbitro di mesa ta Casey. Pitazo, e partido a caba di cuminsa aki den stadion Antonio Trinidad. E bala ta lora riba e yerba artificial. Voz di Boneiru, ke narracion cu ta sona te den bo curason a traves di 94.7. Tambe bo por sigui nos riba nos plataformanan di Facebook, tambe YouTube, Canal Sci-Fi, Canal 6. Kanal di Telbo 74 esei ta e e plataformanan ku bo ta haña wega ke mira ya riba bo pantayanan. Mesora riba Peru ta den un plan di atake ku un pase largu buskando Chito dominá pa Cristian Mosquera di Independiente ta lora bai laga Chito e ta keda wanta un rato riba e banda derecha ta dal e bal un poko dilanti y nan e ta buscando e hungador cu ta Mosquera mes ke bala e ta tokele patras pa su portero cu ta Zatalaya bala ta bin resulta den e parti medio campo e ta cay cerca e hungador cu ta Andy saliendo di un plan di atake nos ta mira Luis Ortiz sacando e bala na banda otro sake di banda no e bala ta meimei cerca Molina e ta dal un cambio completamente riba e banda izquierda sacando e bala na banda ta Moltavan di Arriba Peru e partido a caba di cuminsa un minuto y cuarenta secondo nos ta hungando aki den stadion. E wega ta empata na sero. Un bientu fuerte ta suplando don tiki friu tambe aki den stadion. Den e parti defensivo e bala ta serka. E muchanan di Independiente, meimei tereno, Castro, Victor Castro tocando cu e hungador Ramirez ta dale largo dilanti, poniendo Independiente na careda den area grandi. Bala ta yegando cerca e hungador, pero e rechazo ta bini di parti di defensa, pero nan ta bolbe gané. Oke Andy ta bai, e ta cruza, e ta entrega e bala mesora na e hungador cu ta Garcia. Na pitazo ta bini un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru ora cu nan a tumba e hungador Jimmy Castillo. Tiro liber, bala saca dilanti domina pa Chito, e bala dal man di Chito, hensbal, mesora e arbitro ta pita hensbal na fabor di Independiente, sero pa Independiente, sero pa ekipo di Ariba Peru. Interesante ta ku nos no mira e direktor tékniko di Independiente ku ta Palacio, Johan Palacio. Awe na vèlt nos a komprondé nan di el a bai ku vakashon, nos no sa pasobra el a bisa si e pèrdè ta retirá. Pero nos a komprondé ke ta ku vakansi na Colombia. Saludo pa Johan Palacio siguiendo e partido aya na Colombia. Bala ta cerca Andy. Andy ta dale den curpa di Henry. E ta cay cerca Peter. Peter ta bay purba di distancia. E bala ta pica. E ta lora sali na e linea final. E ta bira saque di gol na favor di equipo di Independiente. Cero pa Independiente, cero pa riba Peru. Saque di gol na favor di ekipo di Independiente. Nos tin kuminsá ku un kompliment pa tur e dos ekiponan, tantu riba Peru komo ekipo di Independiente. Nos a yega tereno aki nan haña tur dos ekipo kla uniformá hasiendo nan preparashonnan di warm up tur e partinan ei nan plania tur kos tabata ta yena na tempu arbitronan tambe tabata ta ei na tempu i ya algun detayes chikitu no ta falta di e dos ekiponan nos tin ku bisa si ke a wega kuminsá un par di minüt despues di ocho or pero nan a skucha nos yamada na radio i awe nan a demostrá ku tòg nan por yega trempan tereno. I kompleto, tur dos tin hungador suplente riba banki tambe. Tiro liber pa riba Peru, e kruse na rant di área, kabesá pa Mosquera, e ta kai serka Alberto, Alberto hinga pa Mosquera, Mosquera ta bira bai den e parti defensivo, e ta abri bala na banda, akinan e ta e hungador Castro, Castro ta dominá, e ta entregá e bala Meimei, no, su mes, e mes ta sigui bai, e ta avansa. No, esei ta Rafael Inga, atakando ekipo di Inga. E bala tira duru, e ta sali na e tiro di skina el a bira. Tiro di skina pa ekipo Independiente. Tiro di skina pa ekipo di Independiente. Molina ta kla pa krusa. E ta krusa e bala den area. No, e ta kompletamente desviá. E ta sali na e liña final bira sake di gol na fabor di ekipo di Arriba Peru. Saludo para todos los peruanos. Ayer, selección de Perú salió victorioso. Atacando Arriba Perú ku Jimmy Castillo. Jimmy ta avanzá, e ta entregué kortiku, buscando ki nan Anthony ta perde bala, ta resulta cerca eh, Multaván di Arriba Perú, ta dale dilanti, pero sin dirección, e bala ta yega te cerca Mosquera. Christian Mosquera, meimei tereno, e ta haña Michel Inga. Inga cambiando e bala, hañando e hungador Ramirez. Den su banda kinan, e ta buscando mas dilanti. Isaac Zambrano no ta domina e bala bon, e ta sali na banda na favor di ekipo di Arriba Peru. Cero pa Arriba Peru, cero pa Independiente. Nos ta hungando 6 minuut, yegando 7 minuut di wega. Bos di Boneiru ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Ramirez pa Moltavan. Moltavan tin ku laga e bala bai, ta kap bai patras, e ta haña e hungador ku ta. Un cruce ta bini. Corriendo e hungador cu ta Anthony, e ta bay cruza. E cruce ta cay cerca Alberto Inga, mesora pa su primo Michel Inga. Inga ta cambi'e, saliendo duro riba e banda derechi ta e hungador cu ta Victor Castro. Un tiro cu ta yega te cerca e portero De La Rosa. Cesar Herrera, meimei tereno ta haña Castillo, Jimmy Castillo buscando ki banda, ta haña Henry, Henry Inga, Henry Inga, ta entreg'el na Cesar Herrera, back pa Inga, Inga ta perde bala, ta kai cerca otro Inga nan, pero di Independiente cambiando e bala pa Isaac Zambrano. Zambrano ta kontrolá, e tin sa kara wak. E ta laga e bala bai pa Michel Inga ku ta entreg'é e mesora na Alberto Inga. Di Inga pa Inga e bala ta yega bèk serka Michel Inga. E ta buskando un kompañé, e nan dos ta siguiendo toka. Inga ku Inga, awor Mosquero ta abri pia laga e bala sigui kore yega te serka Andy. Rechazo, un cambio di bala completamente como el Tavanta Cup. E equipo de arriba Peru domina pa eh, sakita Henry Inga. Mas para atrás pa Moltafan que remente mande en el aire buscando Peter de parte ofensivo. Peter, cabezazo también de Alberto. Michel Inga está poniendo bala bow, está tocando para atrás. Aquí nan está Oliver Ramírez. Mesora den su banda pa Andy. Andy mas dilanti buscan Isaac Moltafan ta drenta fuerte riba Isaac tiro liber na favor di ekipo di Independiente. Tiro liber pa ekipo di Independiente. De terreno defende pa arriba Peru. 8 minuut, 9 minuut nos ta hungando. 9 minuut nos ta hungando di e partido. Empata na cero. A ver, djabièrnè internashonal. Ora bo tene glu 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 ta awa nos ta bebe. Tiro liber. Michel Inga ta tras e bala. E equipo de Independiente, Cerro pa Independiente, Cerro pa riba Peru, Michel Inga cruzando e bala de área. Bala ta sali en línea final. Tiro de esquina. E equipo de Independiente, ora cu e defensa cabeza e bala y desvie. Fuera di peliger. Tiro liber. E bala cruza, rechasa, e ta bounce. Ora cu Chito ta purba na kop, e ta domina akinan pa e hungador. Esaki ta Andy. Diego Andy. Pero e bala wòrdu kobrá rápidamente. Ta yegando serka e otro Andy riba e banda drechi, tokando pa tras pa Mosquera, mei mei tereno, hañando e hungador ku ta Inga. Inga kambiando e bala kompletamente. Diego Andy ta risibí riba e banda robes. E ta bai mas dilanti pa Alberto Inga. Su pase kita akinan pa Moltavan. E ta lag'el pa e hungador ku ta Rechasa e bala dilanti, dominá pa Mosquera. Bala ta kai serka Peter. Peter ke bala, ta tok'é pa tras, e ta haña Henry. Inga mas largu dilanti poniendo Chito na kareda. Chito ta kore i Cresian tambe ta kore. Cresian ta yega promé, Cresian ta traka e bala. Cres bringa, e ta hinkando pia un poko fuerte, pero ta haña un tiro liber na su fabor. E ta hañando un tiro liber na su fabor. Tiro liber pa ekipo di Independiente na empatá na sero. 11 minuut i wega nos un atraves di Bos di Boneiru 94.7 narashon ku ta sona te den bo kurason. Pase largu. Aki nan nos ta mira Ramirez ta kòp. E ta yega serka Castillo. Su pase no muchu bon dominá pa e hungador Alberto Inga. Habiendo na bala ku Diego. Diego Andy. E ta kòrtiku pa Isaac Zambrano. Sake di banda pa Independiente. Sake di banda pa ekipo di Arriba Peru. Sake di banda pa ekipo di Arriba Peru. Otro sake di banda pa Independiente rapidamente Isaac Zambrano mei mei tereno domina pa Michel Inga mesora pa Alberto Inga. Inga cambiande hañando Mosquera den parti defensa ta sali riba e banda drechi tocando e cortico hincando pie nan ta Anthony Anthony ta keda ke bala e ta bai di atake e ta kedando ke bala e tin ku laga e bala bai atacando riba Peru e tiro swak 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 den man di e portero Zatalaya. Zatalaya ta pere bala ta den tereno di ariba Peru e bala ta bon sali na banda. Sake di banda pa ariba Peru. Sake di banda. Ariba Peru empata na sero. Herrera. E ta sake bala mei mei pa Ortega. Ortega ta dale dilanti. No ku direkshon e bala ta sali na banda un bia mas. Sake di banda bia aki pa Independiente. Independiente di Boneiro. E bala saka kabesa pa Herrera. E ta bons. Herrera ta kòp un bia mas. Otro sake di banda na fabor di ekipo di Independiente di Boneiro. Empatá na sero e bala ta bek den tereno. Dominá pa Anthony. E ta bolbe sali na banda na fabor di Independiente. Molina ta kòp. Bala ta resultá. Otro sake di banda na fabor di Independiente. 94.7. E bala dominá pa Inga. Alberto Inga ta keda ke bala. E ta tokele patras pa Mosquera. E kapitan Cristian Mosquera pa Zatalaya. Hañando Oliver Ramirez. Ramirez kòrtiku pa Alberto Inga buskando Michel Inga. Inga tokando patras pa Mosquera kambiando riba e banda drechi pa Rafael Andy. Andy ta avansá, e ta krusa drenta teritorio di ariba Peru ku un pase el filtra largu buskando Molina. Molina ta riba e banda drechi. E tin un hungador Ramirez riba dje. Ramirez ta inkapia, e ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Independiente. Nos ta hungando djes kuater minüt mas 35 sekònde. Empatá na sero aki den Stadion Antonio Trinidad. Un bientu friu ta supla aki den. E supla basta fuerte tambe. Bala pone na bou akinan pa Ortega. Rechazo ta bin di Herrera. Saliendo Anthony ke bala riba e banda robes e ta perde bala arbitro ta pita un tiro liber ora ku nan a pusha Anthony. Esei ta e hungador Anthony Cantoro. Tiro liber pa riba Peru. Den nan mes teritorio riba e banda robes. E parti izquierdo. Amir Ramirez largo dilanti bala domina pa Chito. Chito tocando pa tras pa Jimmy Castillo. Awor ta Herrera. Herrera pa Anthony. Anthony pa Herrera buscando Chito. Chito no ta controla e bala ta perdiele cu Alberto Inga cu ta cambiele mesora pa Isaac Zambrano. Independiente ta bay di ataque cu un pase largo coriendo duro guinan drentando den area. E punti pia ta bini pero bala ta sali na linea final bira saque di gol na fabor E ekipo di Arriba Peru. Moltavan riba e banda drechi peleando e bala ku Isaac Zambrano. Arbitro ta indica saque di banda na fabor di Arriba Peru. Otro saque di banda pa Arriba Peru. Empata na sero. Hungando 16 minuut di wega. Bala den tereno domina pa Chito. E ta perde bala ku e hungador Andy. E ta entrega mesora na Michel Inga. Y Michel Inga su pase ta kai cerca Moltavan di arriba Peru poniendo Peter na careda. Corriendo na Mosquera ku pecho. Peter ku Mosquera. Rechazo ta bin di Zatalaya. Bala ta bounce bounce sali na banda na favor di arriba Peru. Saque di banda, den bek den tereno, Chito ta domina riba e banda robes. Ora ku Mosquera ta hinkapia sa keli bal un bia mas na banda. Cero pa Ariba Peru, cero pa Independiente pa bo ku ta sigui nos a traves di frekuensia di 94.7 FM Stereo Bos di Boneiro. Chito ta lope bala den área grandi kabesá pa Ramirez. Bala ku ta bin kai serka e hungador Michel Inga ta bute bala abou e ta kap warda un rato e ta keda ku e bala ta tumb'é arbitro no ta pita no tin nada atakando Ariba Peru Antony ta tarda un poko awor ta Harry Inga ta pusha un puntipia den man di Zatalaya. Byron Satalaya ta bai pere, ta pere bala haltu den sirkulo sentral, kabesá pa Anthony buskando Chito. Chito no ta kontrolá e bala ta lora sali na banda na fabor di Independiente di Boneiru. Cristian Mosquera poniendo e bala abou den e parti defensivo. Kòrtiku e ta buskando Alberto Inga. Inga ta e bira kara riba e banda robes e ta haña Ramirez ku ta bai mas riba e parti iskierda e ta haña e hungador ku ta Diego Andy ta lag'el pa Isaac Zambrano e kruse di Isaac Zambrano buskando Garcia e oportunidat e bala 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 ta den gol. Independiente na di 18 minuut. Ta parse nos ta Garcia. Un salida no mucho bon di De La Rosa. Ta causa e prome gol pa equipo di Independiente. Tabata e hungador Joel Garcia ku ta skor e prome gol dje partido. Uno pa Independiente, sero pa Riba Peru. Bala ta sigui drai riba yerba artificial, e ta serka Harry Inga. Mas patras pa Luis Ortiz. Luis e ta cambia bala riba e banda robes pa e hungador Herrera, domina pa Jimmy Castillo. E ta haña Anthony Castillo mas dilanti poniendo Anthony na careda pero yegando prome ta Mosquera. E ta laga e bala sali na banda na su fabor. Rafael Andy ta bai hasi esaki. E ta komuniká ku Mosquera ku ta dominá den e parti sentral, e parti defensivo di Independiente ku un pase largu dilanti. Kabesá kitá pa Ortiz poniendo e bala abou. Akinan ta e hungador Isaac Zambrano pa Molina. Molina su pase no muchu bon. Sake di banda pa ekipo di Arriba Bo, Arriba Peru. Jimmy Castillo ta pone bala abou. Jimmy ta lope dilanti buscando Peter. Rechazo di Oliver Ramirez pero e portero ta arbitro ta pita. Arbitro ta pita tiro liber na favor Independiente dilanti 1-0. Cabezazo di Amir Ramirez ta cai cerca Michel Inga ta lag'e mesora pa Alberto Inga mas dilanti pa Garcia autor dje gol entregando back na Alberto Inga mas patras pa Garcia un bia mas cu ta lag'ele pa Michel Inga den circulo central e ta cambia awor riba e banda drechi saliendo duro na careda Busi pero e hungador no taba yega e bala esey ta parce nos e hungador ey ta e hungador Victor Castro no a yega e bala sake di banda sake di banda pa riba Peru nan ta perdi 1-0 20 minuut 21 minuut di wega bala domina pa Independiente no tin nada ariba Peru ta gana e bala Jimmy Castillo bon pa Herrera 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 ta keda ke bala ta lag'el pa Henry ku ta kambi'é buskando Chito Chito ta na karera Chito ta bai bringa e bala Chito ta yega e bala Chito no ta yega e bala Chito no ta yega e bala e bala ta e bala ta sali na banda na fabor di Independiente mesora kobra Michel Inga ta domina e ta haña su kompañero ku ta Alberto mesora pa Michel Inga ta buskando Diego Inga. Diego Andy ta perde bala. Aki nan nos ta haña hungador Anthony di Arriba Peru. E ta hañando Herrera. Riba e banda robes Herrera tocando cu Jimmy Castillo. Ta like perde bala cu Molina. Molina su pase ta bay cay te cerca Rafael Andy cu ta dale duro dilanti buscando Garcia. Pero bandera bay laira ora cu Garcia tabata den posishon adelantá. Árbitro no ta pita. E wega ta sigui. Bala dominá pa Cristian. E ta rechas'é dilanti, dominá akinan pa e hungador atakando. Bandera di Nicolas si a bai laira, akinan si arbitro ta pita un offside na fabor di Independiente. Un pase largo ku Amir ta rechasá, ta kai serka e hungador Anthony, un bia mas buscando Henry Inga, oportunidad pa... No, e ta perde bala. E ta perde bala. Awor ta Independiente ta bai den atake ku Molina. Molina ta dale den curva, pero e ta kai bon cerca Garcia. Back pa Molina. Molina ta buscando un compañero, ta filtra bala bon den buraco pa Castro, Victor Castro, bala kita bon pa Luis Ortiz, arbitro a pita. Arbitro a pita un tiro liber na favor di Arriba Peru. Tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru, mientras ku hungador di Independiente, hungador di Independiente ka keda lesioná den área grandi. Uno pa Independiente, sero pa Arriba Peru. E gol a kai na di 18 minuut. Aktualmente nos ta hungando 23 minuut mas 25 sekondo aki den Stadion Antonio Trinidad. Un bientu basta un poko fuerte ta suplando aki den stadion. Antes te bin ku un airu friu tambe den dje. E partido ta kontinuá. Luis Ortiz ta dal, no, Amir ta dal e bala duro te den circulo central. Anthony ta buscando, pero e rechazo ta bin di Oliver Ramirez, poniendo e bala abou. Michel Inge ta lag'ele kinan. Michel ta bolbe gana e bala. E ta lag'ele pa Andy. Andy ta push'ele dilanti, coriendo. Yegando e bala prome ta Ortiz. E ta lopi un tiki dilanti, domina pa Jimmy Castillo. Awor riba Peru ta bai harma un atake. Meimei tereno buscando Anthony cu no por domina e bala kita pa Andy. Rafael Andy na banda pa Castro. Castro ta toca e bala Mas patras pa Mosquera ku ta rement'é dilanti ta bai kai serka Jamie Castillo. Ariba Peru, atras 1-0. Awor ta Henry Inga. E ta lope bala dilanti buskando Peter. Ta dominá ku pecho, pero rechasá pa Oliver Ramirez. Bala ta bai resulta te serka Moltavan. Moltavan kòrtiku pa Amires. Amires su pase ta bai kai serka e hungador Diego Andy ku ta lag'el pa Alberto Inga. Independiente ta sali riba e banda robes ku otro atake. Pa Michel Inga, pa Alberto Inga, bek pa Michel Inga, buscando Zambrano, ta domina. E ta entreg'el e meimei tereno. Un bia mas akinan e hungador tin e bala, atacando un tiro, buscando Molina, e bala ta pica sali na e liña. E liña final ta bira saque di gol na fabor di ekipo di Arriba Peru. Cero pa Arriba Peru, uno pa Independiente, gol di Garcia. Na di 18 minuut. Arriba Peru buscando e gol di empate, ora como Mosquera ta gana e bala cu pecho ta ponele abou. Gabriel na banda pa Victor Castro cu no ta yega. Saque di banda pa Arriba Peru. E bala dominá pa Jimmy Castillo. Ta lope un tiki na laira pero e ta perde bala. Pero ganando e bala ta Anthony. E ta dale duro dilanti poniendo Moltavan na careda cu ta Chito. Pero yegando prome ta Oliver Ramirez cu ta saca e bala na banda na favor di ekipo di Arriba Peru. Saca di banda pa Arriba Peru buscando e gol di empate. Buscando e gol di empate. Henry Inga ta domina poniendo e bala abou. Cortico ta buscando Anthony cu ta tira. Cortico. Bala ta resulta cerca e goleador Garcia. Garcia ta dale dilanti pa Molina. Molina ta perde bala. Ta pone un plancha. Tiro liber pa Arriba Peru. Tiro liber pa Arriba Peru. En e momentonan aki nos tin bisa bo ku e arbitro ta kontrolando e wega bastante bon. Òf mihó bisa hopi bon. E ta riba tur hugada. Aki nan Anthony ta risibí. Henry ta dal Diego Andy ke bala e ta dominá pa Garcia ta dal e dilanti pa Isaac Zambrano koriendo atakando Amir Ramirez ta yega promé. Bala ta resulta te serka e portero De La Rosa. Mesora pa Luis Ortiz ku ta pone e bala riba su pia drechi. Dos hungador riba dje ta saka e bala duru dilanti. Ku ta bai yega te serka e hungador Castro tocando patras. Ekinan pa e hungador Rafael Mesora pa Michel, back pa Castro, tocando, buscando Alberto. Alberto ta gana e bala bon, e ta sigui bai. Mei mei dos hungador ta purba na bai, pero e ta perde e bala cu su primo, cu ta Henry Inga, cu ta lope dilanti, buscando Peter, coriendo Christian, Peter. Christian ta yega, e ta saca e bala na banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Mesora e bala ta bin back den tereno, cerca e hungador cu ta Cesar Herrera. Cesar hañando e hungador de defensa cambiando pa Moltafan. Tin espacio pa riba Peru. Moltafan cu tiro alto, largo y leu. Alto, largo y leu saque di gol pa Independiente cu ta dilanti 1-0. Gol ca cay na di 18 minuut. E hungador Garcia esun cu a score e gol pa Independiente. Joel Garcia. Saque di gol. Zatalaya ta dale bala. Bala domina pa Alberto, pero ta resulta cerca Ortega. Pa Chito. Chito pa Henry. Henry ta purba sali for di Diego. Henry ta bai. Eh, hincando pia Olivier. Rechazo di Mosquera. Saque di banda. E bala no sali. E bala no sali. E bala no sali. Corriendo teniendo bala de terreno. Isaac Zambrano ta drenta de área. Su soque portero. E tiro ta bine. Bale, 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 bale. Oh! Ah! Independiente! Ora ku tur hende kere ke bala sali, e bala no a sali. Ke bientu ku ta supla den Stadion Antonio Trinidad aki, e bala no por sali nunka di bo bida. El a keda den tereno. Isaac Zambrano ta pasa piki kana bai su so ku De La Rosa i e ta pusha e bala na banda di De La Rosa i hasi e wertido dos pa nada pa ekipo di Independiente. E gol a kai na di 29 minuut. Ariba Peru. Ta perde e bala un bia mas. Awor e bala ta resulta cerca Garcia. Na banda. Pas Andy. Andy su pase no mucho bon. Ka bringando e bala ke tu bai. Ortega, arbitro ta pita. Kiko ta pita? Tiro liber na favor di Independiente ku ta gana awor 2-0 di ekipo di Ariba Peru. Dos pa Independiente, sero pa Arriba Peru. Tras e bala nos daña Isaac Zambrano. E ta toke kortiku pa Alberto. Alberto buscando Michel Inga. Back pa Alberto. Tocando pa atras pa Michel Inga. Inga ta controla. Di sacar e ta wak. E ta tokel un poco mas pa atras pa Oliver Ramirez. Su ta bai mesora pa Diego Andy ku ta sali bon for di Henry. Diego ta sigui avansa. Diego ta bai. Su pase kita. E ta kai cerca e hungador Anthony Cortico. Anthony su pase no ta bon. Tiro di distancia! De mancha portero de la Rosa. E tiro ta di Victor Castro. Arriba Peru un bia mas. Na banda, riba e banda robes con Andy. Andy su pase ta kai cerca e hungador Ortega. Mesora pa Amir Ramirez cu ta bien na banda cu Montafan riba e banda drechi. Cortico buscando Chito. Hincando pia ta Andy. Bala cu ta resulta cerca Amir Ramirez. E ta butando e bala abao ta Jamie Castillo. Jamie den circulo central. E tin cu laga e bala bay. Cortico e taña Herrera. Herrera riba e banda robes ta tok'el e bek pa Castillo. Castillo na ta keda ku e bala, e ta avansá, e tin espasio pa e kana. E ta sigui kana, e ta sigui kana, e tin ku laga e bala bai, pero rechaso ta bin di Oliver Ramirez. Bala ku ta bounce sali na banda na fabor di ekipo di Arriba Peru ku ta pèrdí 2-0. Nos ta hungando 31 minüt 33 sekondo. Ai ai ai, un televishon den nos banda dal abou aki. E biento ku ta supla aki den stadion aki. Yao! No mas, se fue Daniel. Atacando arriba Peru. No pasó nada. Ritmo ta pa Independiente. E ritmo pa Independiente. E ritmo pa Independiente, Molina ke bala riba e banda drechi, e ta keda ke bala, su toke ta pa Garcia, Garcia ta toka patras, e taña Michel Inga, Inga ta drenta teritorio di Ariba Peru, e ta toka el e kòrtiku patras pa Alberto Inga ku ta bai meimei tereno pa Garcia, bèk pa Michel ku ta lag'el pa Castro, Victor Castro pa Michel Inga. Taba cambia e bala completamente na taña Diego Andy riba e banda robes. Diego ta aguanta un rato buscando compañía taña Oliver Ramirez den parti defensivo. Oliver bek riba e parti izquierda tocando cu Diego Andy mas patras pa Ramirez cu ta lope dilanti buscando Isaac Zambrano ta mata con pecho poniendo e bala abou saliendo bay meimei tereno e ta bay cambia e bala completamente pa Victor Castro cu ta domina riba e banda drechi e tin espacio ta domina e ta bay cruza e cruza ta bini den area Isaac ta swing pero e bala ta bay den direccion contrali domina pa Castillo di ariba Peru Jimmy Castillo e ta dale largo dilanti pa Chito Chito ta mata con pecho bonita poniendo e bala abou, hañando Henry Inga, Inga ta gana e bala, e ta cambi'e poniendo Peter na carrera, no tin offside, Peter ta bai di atake, e ta den area grandi, e ta bai laga, no, Zatalaya ta sali, Zatalaya ta gana e bala prome cu Peter, awor e ritmo ta pa Independiente saliendo riba e parti derecho, e Victor Castro buscando Garcia, Garcia ta domina, e ta tokele patras, akinan e ta hañando un jugador cu ta bin meimei tereno pa Alberto Inga cu ta perde bala akinan cu Ortega, ariba Peru buscando e gol di corta ventaha, mas cortico pa Anthony, Anthony ta haña Henry, Henry ta domina, e tin Michel Inga riba dje, e base dilanti pero kita pa Mosquero, arbitro ta pita tiro liber na favor di ekipo di ariba Peru. Riba Peru ta tras dos nada. Bastante biento aki den stadion Antonio Trinidad. Nos tin un pantay televishon nos dilanti ke dal abou. E dice se fue Daniel. Tiro liber pa riba Peru. Barrera di 1, 2, 3 homber, 4 homber forma pa Independiente ku ta gana 2 pa nada. Henry Inga. Tiro de man di Zatalaya. Ta drumi abou ke bala. Mientras nos tin 34 minuut mas 30 secondo. 2 pa Independiente. 0 pa riba Peru. Zatalaya. E ta lastra e bala abou pa Mosquera, Cristian Mosquera. Abriendo e bala ku e hungador Andy. Esaki ta Rafael Andy back pa Mosquera. Mosquera meimei tereno pa esaki ta Alberto Inga. Inga ta bira. E ta toka e bala pa Ramirez. Oliver Ramirez hañando Diego Andy avanzando. Mas dilanti Garcia ta domina. Garcia e ta buscando kinan, e ta hañando e hungador cu ta Victor. Victor Castro cambiando e bala completamente, buscando y a banda nan ta Rafael Andy cu ta cruza de area. E bala ta cay cerca den postre. No pasó nada. Independiente ta sigui toca di links rechts patras. Awor ta Michel Inga. E ta entrega e bala na Garcia. Cortico pa Michel. E ta entrega na Alberto Inga. Awor Diego. Andy riba e banda robes. El parte y de izquierdo atacando Isaac. Isaac ta yega e bala. E portero ta drumi e bala. E portero ta drumi ke bala. Awor arriba Peru ta bolbe sali bai busca mas gol. Wak ku nan por kuarta ventaha prome ku nos yega 45 minuut. Kila nos mira Cesar Herrera tin e bala den su poder. Kuartico ta bañando Anthony. Anthony ta bai di atake. Anthony cambiando e bala. E taña Ortega. Ortega ta bai cambi'é buscando Peter. Muchu largo e pase ta bounce ta lora e ta sigui lora e ta sali na banda na favor di ekipo di Independiente ku ta dilanti dos pa nada. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. I mientras tanto nos ta mira e portero tambe di Independiente ku ta Zatalaya sintá abou e ta teniendo su man. Parse nos el haña un sla na su man den hugada promé ora ku el a El a drenta na momento ku Peters a drenta den área ku el a drumi. Nos spera ku tur kos ta ok ku Zatalaya, Byron Zatalaya awe komo e portero pa e ekipo di Independiente. Nan ta atendiendo kuné, mientras tanto e oloshi ta na. 37 minuut di wega. Independiente dilanti 2-0. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Bo por sigui nos riba nos Facebook page di Bos di Boneiru. Tambe bo ta haña nos riba YouTube www.bosdiboneiru.com. Tambe bo por mira e wega riba Basila Chel tambe, kanal 74 di Telbo, Sci-Fi kanal 6. Esei ta e plataformanan tur kaminda bo por sigui e wega aki. Bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é, anto bo ta skuch'é meskos ku bo ta mir'é. Ke tu bai nan ta atendiendo ke hungador Zatalaya, e portero Zatalaya ta bai lanta, e ta riba pia, tur kos ta ok ku nos a mira el a bisti su hanskun ke men di tur kos ta ok kuné ora ku tin un sake di man ku ta faboresé ekipo di Independiente. Dilanti 2-0. Sake, bala ta kai serka Michel Inga ta pone bala abou. Mei mei tereno e ta haña Alberto Inga. Alberto patras pa Mosquero. Mesora Oliver Ramirez ta haña. E ta bai bale largu poniendo bon bala na pa Isaac Zambrano na kareda drentando den área. Yegando Ortiz. E tiro e bala! E bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Isaac! Isaac ku su di dos gol awe anochi ku ta kai na di exactamente 38 minuut e ta hasi e partido 3-0 na fabor di ekipo di Independiente. E hende ku ta kontentu na e momentunan aki ta Johan Palacio. Saludo pa Johan Palacio aya na Colombia. E bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Jimmy Castillo tin e bala, nan ta tras 3-0. Henry Inga ta ricibi. E ta yega cerca hungador ku ta Castro. Castro ta purba na bai den atake. Bala rechasá. E ta kai serka Andy ku ta dale dilanti. Dominá pa Molina di Independiente. Abriendo e bala buskando Isaac Zambrano. Isaac koriendo i nan un kambio riba tereno. Nan ta manda Cesar Herrera bin riba e banda drechi. Mientras tanto nan manda Moltavan bai riba e banda robes. Pasobra nan a mira ku Moltavan no por wanta e hungador Isaac Zambrano. Castillo, di ariba Peru, meimei tereno pa Castro. Castro cortico pa Anthony cu ta bira. Anthony ta lope dilanti. Pompa! Jugador Peter. Na rante a retiro ta bini de banda! Ai! Peter ta saca un tiro violento cu ta sali na banda. Saque di gol. Saque di gol na favor di equipo di Independiente dilanti. 3-0. 3-0. Esaki ta e narashon ku ta trese alegria, e ta trese ambiente den tur kas awe djabièrnè dia internashonal di bula afó. E rechaso ta bin, Peter ta dominá pa e ekipo di ariba pero e ta pèrdè bala. Mosquera, kòrtiku, e ta haña Andy, Rafaela, e ta entreg'el mas patras pa Mosquera ta bira saki di banda pa Independiente. Independiente. 3, ariba Peru 0. Nos a yega 41 minuut. E bala pa Zatalaya, ta dale dilante, ta kai serka Jimmy. Jimmy ta domina. E ta entreg'ele na Cesar Herrera. Kortiku pa Henry Inga. Inga ta purba da bai laga su primu. Pero no ta logra. Castillo ta gana e bala. Michel Inga ta inkapia, ta kai serka Molina pa Alberto Inga. Molina mas dilanti pa Isaac Zambrano tocando cuartico cu Diego In Diego Andy Diego cuartico pa atras su pase ta cay cerca Chito Chito mesora pa Anthony atacando equipo di Arriba Peru Arriba Peru cu Peter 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 ta tarda Peter ta tarda ta toca cuartico cu Castro Castro pa Henry Henry pa Peter Peter pa Henry riba e banda drechi Henry ta cruza ta dale den curva di Mosquera Mosquera, Oliver ta rement'é dilanti, dominá pa e hungador ku ta Isaac Zambrano poniendo Molina na kareda, saliendo De La Rosa, De La Rosa ta rechasá. E bala ta den sirkulo sentral, buskando pa dominá ta Michel Inga ta pone bala abou. E ta tok'é kòrtiku pa Victor Castro. Victor Castro di Independiente mas dilanti pa Garcia. Bèk pa Castro, koriendo Castro. Castro ta riba e banda drecha, ta tene bala den tereno, e ta dal un punti pia ku ta kai serka Garcia. Garcia ta kita un fo'i su kurpa, e ta purba kita e di dos, e ta bringando e bala ku Castro. Nan ta tumb'el e tiru liber, tiru liber, tiru liber na fabor di ekipo di Independiente ku ta dilanti tres pa nada. Tres pa Independiente, sero pa Riba Peru. Nos ta hungando 42 minuut y mei. Joel Garcia. Tiro alto, largo y leu. Saque di gol pa Riba Peru. Saque di gol pa Riba Peru. Perdí tres pa nada. Nos ta den Stadion Antonio Trinidad. Anto bo ta skuchando Bos di Boneiru. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Aki nan bo ta skuch'é, ta meskos ku bo ta mir'é. Anto bo ta mir'é, ta meskos ku bo ta skuch'é. Ortiz ta dal e bala dilanti, dominá pa Alberto Inga, kòrtiku pa Michel Inga, bèk pa kinan ta Zambrano, Zambrano ta decha riba su pia drecha, ta pone pa Alberto na kareda, Alberto riba e banda robes ta pone riba su pia drecha, ta lastr'é den área, rechaso di Moltafan, dominá pa Antony di Arriba Peru, Antony ta bai den atake, e ta kita bai laga Michel, e tin ku laga e bala bai pa Peter, pero kita pa Mosquera. Mosquera ta entrega e bala na Victor Castro. Victor ta bai cruza. E cruce ta bini. Rechazo di Luis Ortiz ta bounce den círculo central. Domina cu pecho pa Anthony. Anthony ta kita un fo'i su curpa. E ta sigui avanza. E ta sigui avanza. Cortico bon pa Chito. Chito. Chito ta tira. Portero ta saca e bala. Tiro di esquina pa equipo di Arriba Peru. Tiro di esquina pa equipo di Arriba Peru ta perdi tres pa nada. Mientras nos ta llegando 45 minutos o cuanto minuto adicional, e árbitro di mesa ta bai duna ku ta Casey. Casey Scoffey. Tiro di esquina pa Arriba Peru buscando e gol di corta ventaja. Henry Inga e ta cruza. Aki nan e cabezazo di Mosquera ta bini bala ta bounce bai sali ni otro un banda di tereno ta bira saque di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Equipo di Arriba Peru ta perdi tres pa nada pero nan ta buscando e gol di corta ventaja. Jimmy ta filtre bala. Bala ta cai cerca Moltavan. Bandera bai laira. E cas e cas ta bon traha. E cas e cas ta bon traha di parti di defensa di Independiente. Cuanto minuut nan a duna? Sua cuanto minuut nan a duna? Dos minuut adicional nan a duna. Mosquera ta dal bala largo den e tereno di Arriba Peru. Cabeza pa Amir Ramirez. Victor Castro e bala ta dal na su man. Tiro liber na favor di equipo di Arriba Peru. Amir Ramirez rapidamente ta entrega e bala na Henry Inga. Henry ta buscando compañe. E ta ya e jugador Ortega dilanti bon pa Chito. Chito, Chito, Chito nan ta push'é. Tiro liber pa riba Peru. Tiro liber y mesora nan ta lag'ele pa Peter. Nos ta mira Luis Ortiz tambe ta yega cerca. Pero Peters ta esun ku nan ta laga e bala p'e ku su pia drechi ora ku nan ta forma un muraya di tres hombre di parti di Independiente. Un minuut mas pa bai den e minuutnan adishonal. Peter ta tras e bala, barera di uno, dos, tres, kuater homber forma pa Independiente. Peter ta kla ku su pia drechi ta bini e tiru tirá na banda. Saque di gol pa Independiente, ganá tres pa nada komodamente den e promé tempu aki. E un ekipo di Independiente. Bos di Boneiru. Un ranká te final. Diego ta dominá. Árbitro Virgini ta pita. Pitazo final dje promé 45 minüt di wega. Kaminda nos ta bai sosegá. Independiente dilanti 3 pa nada. Gol di Garcia, Joel Garcia. I despues bo tabata tin e hungador Isaac Zambrano ku dos gol riba su nòmber. Pa asina hasi e partido tres pa nada. Un wega bon tòg hungá pa tur dos ekipo. E ekipo di Ariba Peru tabata lucha pa wak ku nan por a yega nan ya nan oportunidat sigur na dos okashon. Nan no a probechá di nan. E ekipo di di Independiente saliendo riba kontragolpe a sa tòg di anotá nan golnan i asina nan ta dilanti tres pa nada. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Nos ta bai den sosiego un ratu i djis aki ratu nos ta bèk pa tresebe di dos parti di loke ta trata e partido entre Arriba Peru i tambe ekipo di Independiente. Hey, nos ta back den Stadion Antonio Trinidad, ke dos di dos parti dje partido entre Independiente y e ekipo di Arriba Peru. Un bientu fuerte ta supla aki den stadion. Ah, nos tin ku bisa bo ante tin un bientu, e bientu no tin ki friu tambe, tin un airu friu ta pasa den e bientu tambe. E dos ekiponan ta riba tereno, arbitonan tambe ta riba tereno. Nicolas como linesman. Anto nos tin Edsel tambe di mei. Den otro un banda di liña, mei mei tereno nos tin Brian Virgini. Esun di mesa ta Casey Coffey. Nos wak ku tin kambio den ekipo di ariba Peru si nos ta mira un kambio nan a saka mi ta kere un hungador Chito for di wega y a drenta na su lugar a drenta e hungador cu ta camiseta number 20 a drenta ta e camiseta number 20 ta Anthony Anthony Sotomayor a drenta e partido. E partido acaba di cuminsa di dos parte acaba di cuminsa. Independiente dilanti 3 pa nada riba ekipo di Arriba Peru. Awor kiko e di dos parti ki ta bai trese. Nos tin e bala ta den e parti defensivo di ekipo di Independiente. Un pase riba e banda e banda robes. Pase largo ta bin di Ramirez. Buscando Isaac Zambrano, filtrando e bala dilanti pa Michel Inga. Back pa e hungador Zambrano ta cruza, ta bini oportunidad di gol, e bala! E bala! E bala, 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 ta den gol! Independiente! Apenas e wega caba di cuminsa Independiente ta score nan di cuater goles biaki tabata Molina. Molina ta score di cuater gol pa ekipo di Independiente. Dixon Molina apenas 46 minuut e ta score gol. Y e bala ta sigui drei. Cerca e muchanan di Arriba Peru, Henry Inga tin e bala den su poder. Un saludo pa Johan Palacio ta contento. Su equipo ta goleando, e mes ta na Colombia. Awor nos ta tira un bista wak con e wega entre Uruguay y Argentina ta. Argentina tabata dilanti un pa nada y otro un banda Ecuador tabata gana, a gana di Venezuela cu score di 2-1 pa loke ta trata eliminatorio pa Mundial. Anto na Kòrsou ayá den votashon pa esunnan ku no sa, mira aki, un tsunami ta drei pa bou na Kòrsou ayá. Apesar e bientu ta suplando duru, tsunami kompleto ayá na Kòrsou. Tsunami ku temblor ku orkan tur kos ta pasando pareu ayá na Kòrsou. Sake di gol na fabor di ekipo di Independiente gana awor 4-0. Awe nos amigo Michel Bucau tabata pendiente pa bin wak wega. Pasobra e di si Joan Palacio retira, si Independiente perde anto Joan Palacio retira e ta kere a tuma e voetbalschoen di Joan Palacio. Esei ke men e voetbalschoen di Joan Palacio tin hopi gol. Pero e tin ku warda un otro wega mas di Independiente. Prome ke bin buska e sapato di Joan Palacio. Saca di gol na favor di Independiente gana 4-0. Nos ta hungando 48 minuut. Un pase largo dilanti. E bala ta Pons. Yegando e bala ta Ortega. No, el a sali na banda na favor di Arriba Peru. Bek den tereno, Ortiz, Luis Ortiz ta dominá, e ta kap bira bai riba su pia drechi, e ta avansá, e ta wanta un ratu, e tin ku laga e bala bai, e ta bolbe kap, e ta entregá e bala na e hungador ku ta Ortega, Ortega ta filtr'é dilanti pero kitá pa Mosquera, e ta kai serka Jemy Castillo, Jemy kòrtiku patras pa Ortega, Ortega filtrando e bala dilanti, einan e ta haña Anthony, Anthony ta dal e bala dilanti, buskando. No, esei tabata ta Henry. El a bai buska e hungador si ku ta Anthony. E bala rechasá pa Moltavan. Dominá pa Garcia. Garcia ta tira. Sin direkshon. Sin direkshon. Shonan, nos ta den luna di mart, kabando, serando luna di mart. Falta un par di dia mas pa nos bai, pa nos drenta den e luna di Rincon. E luna di dia di Rincon. E bala dilanti dominá ku pechu. E ta kai serka Garcia. Pon pa Victor Castro. Pa Garcia. Nan ta bringa ku e bala. Rechaso ta bin di Ortega. Dominá pa Henry Inga. Ariba Peru den plan di atake ku Peter. Peter ta bira. E ta pone e bala riba su pia robes. E ta pompa un tiki dilanti pero kita pa Mosquera. Bringando kinan Peter. Arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber. Ora ku nan a tumba e hungador Anthony. Awor ki tin dos Anthony riba tereno pa loke ta trata ariba Peru. Sotamayor es Anthony, anto ku Anthony, e otro Anthony ta Cantoro. Un tiro! Sake di gol pa ekipo di Independiente dilanti 4 pa nada. 4 pa nada pa ekipo di ariba Peru. Nos tin 50 minuut di wega. Un saludo pa Chito. E parti final, e parti defensa, Mosquera na banda. Esaki ta Rafael Andy, back pa Mosquera, back pa Andy. Andy bringando e bala ku Henry. Henry, Henry ke bala. Henry ta tira na banda! Ai, ai, ai. Ariba Peru ta hañando su oportunidatnan sí, pero nan no ta kristalisá nan den gol. Nan ta tira sí pafó di gol. Kuater pa Independiente, sero pa Riba Peru. Zatalaya, e ta saka e bala pa Rafaela Andy, no ta yega, pero Victor Castro si ta yega. Awor ta Michel Inga, e ta entrega e bala kinan. E hungador ta kap, ese Victor Castro. Victor cruzando e bala, buscando Molina di cabez. E ta yega cerca Isaac Zambrano. Zambrano ta tene bala den tereno bon. E di sacar awak. E ta buscando un compañero. No, e ta opta pa cruza. E cruce cambia completamente buscando Victor Castro, pero e ta cay cerca Anthony. Anthony Cantoro. Cortico pe otro Anthony. No, esaki ta Henry. Largo dilanti pa Anthony Sotamayor, pero e bala ta resulta cerca Zatalaya. Zatalaya ta saquele mesora rapidomente pa Diego Andy cu ta entreguele na Victor. No, esaki ta Ramirez. Ramirez ta dale bala largo dilanti. E bala ta bons cai cerca Isaac Zambrano. Isaac hincando pi na Herrera ta keda corre cabe gai e bala ta sali na banda. No, Luis Ortiz, no sin bisa. A keda corre cabe gai. Saque di banda pa Independiente, 52 minuut. Si wak ken tonga bala djadumingu, nos check ku e schedule pa nos bisa bo ken tonga bala djadumingu. Cambio ta bai tuma lugar den ekipo di Independiente. Nos ta mira camiseta number nuebe ta bai sali. Nos wak nan a buta e number nuebe, number nuebe. Nos a lo menos ku no a nuebe ta pa fo'i wega. Nan tin ku wak e nòmber bon. Loke ku ta bai drenta e wega ta Tigasi ta prepará pa drenta e wega pa Independiente. Anto nan ta bezig ta buskando e ta tin un kambio di kamiseta pasobra kamiseta nuebe ta riba banki di Independiente. Atacando riba Peru, Peter, e tiro, portero ta Atalaya, ta saca e bala. Tiro di esquina. ekipo di Ariba Peru. Peter ta un bon oportunidat pero luciendo den gol ta Zatalaya. Djadumingu nos a comprende cu ta Juventus Estrella. Djadumingu Juventus contra Estrella. Estrella contra Juventus aki den Stadion Antonio Trinidad. Un saludo pa nos amigo. Un tiro! Atalaya! Un bia mas! Ay, tiro di esquina pa Rino Peru. Saludo pa semper. Otro tiro di esquina pa Arriba Peru. Otro tiro di esquina pa Arriba Peru. Bala ta den plan di atake riba e banda robes. Sake di banda na favor di Independiente. Saludo pa Troncon. Tiro liber. Ora ku tin kambio ta tuma lugá ta bandoná e partido. Rafael Andy ta dunando espasio na Gonzalo Tigasi, Luis Tigasi. Mosquero ke bala. E ta entreg'el na Alberto. Inga pa Michel, Inga bek pa Alberto. Meimei dos hungadó, e ta kita un, e ta manda nan tur bai ku Bapan sin semper e ta pèrdè bala. Tiro liber pa el a gana e bala tòg den su poder. Kòrtiku Mosquera a bini na riba e banda drechi pa Tigasi ku a kabi drenta e wega. E ta buskando Victor Castro. Ta laga e bala kore bon saliendo bon for di Montafan. E krus e ta bini e kambia buskando rechaso di Luis Ortiz. Dominá pa e hungador Ortega. Ortega ta buskando Peter. Peter ta koriendo bringando e bala ya na banda. Buskando Diego. Peter bringando e bala. Bala ta keda den tereno. No, el a sali. Saka di banda pa Independiente. Saludo pa Nicolas. Kuater pa Independiente, sero pa Riba Peru. Si nos wak e bon, Ariba Peru e wega prome ke la un el a djesun, siman pasá djabièrnè, el a djesun, awe el a bolbe el a bin tuma kuater ke men di den dos wega i risibiendo diesinku gol. E krusa den área den man di Satalaya, no, el a sa na Satalaya mishi ke bala, tiro di skina, e e linesman Essel Demi ta mustra ku su bandera ke bala ta bira tiro di skina na fabor di Ariba Peru ku ta buskando gol di kòrta ventaha aki. Nos a komprondé den elekshon aya na Kòrsou 12 asiento ta drei rònt den un poko urno ta bai kaba. Tsunami kompleto MFK. E bala ta serka Peter. Peter kòrtiku pa Moltafan. Moltafan mas dilanti dominá. E bala toká patras pa Moltafan un bia mas. Moltafan ta bai krusa. E kruse den área ta bòns, ta bòns, ta bòns, ta bòns, ta bòns manera bòns bòns sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Independiente ku ta gana 4-0. Nos ta hungando Ya 57 yegando 58 minuut di wega. Y no lubida, no lubida, djadomingo Juventus sigui move, Juventus sigui move contra oh, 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 Esa ta Estrella, e muchanan di Noord Saliña. Contra Juventus, esei ta djadomingo aki den Stadion Antonio Trinidad y naturalmente Bos di Boneiru. Naturalmente Bos di Boneiru. Un rancate final, un tiro! Zatalaya ta saca e bala. Zatalaya, e Guzman. E ta entreg'é na Isaac Zambrano ku dos gol awe riba su nòmber. E ta filtr'é dilanti. E tin un assist tambe. Atakando Zambrano. Zambrano riba e banda robes e parti iskierdo. E ta kana bin awor riba su pia derecho. Kambiando e bala kompletamente pa Victor Castro. Ta dominá den área. E ta but'é, pero e ta pèrdè bala ku Moltafan. E ta pèrdè bala ku Moltafan. Amir pa Moltafan. Moltafan ta sali. E tin ku laga e bala bai kòrtiku. E bala ta resultá serka Henry Inga. Henry ta dal e dilanti. Dominá pa Mosquero. E ta kai serka Peter. Peter su pase no muchu bon. Tigasi ta kita e bala. Awor ta Alberto. Alberto ta duna Castro. Castro bèk pa Alberto. E ta buskando Molina. Molina pa Castro. Victor Castro pa Alberto Inga. Alberto pa Castro. Koriendo Castro, koriendo Castro. E ta tene bala den tereno. Molina, Molina, pero e bandera dja linesman ta bai laira indikando ku e bala sali. Na ultimo ora ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Esaki ta e narashon. E narashon ku ta templa bo kurason. E narashon ku ta trese alegria i armonia den tur kas. Bos di Boneiru, 94.7. Arbitro ta indiká wan tur ratu. E ta papiando ku Mosquera, e ta papiando ku Henry Inga, e dos kapitannan. Inga ta kapitan di e ekipo di Ariba Peru i Mosquera ta kapitan di e ekipo di Independiente. Independiente viktorioso te na e momentunan aki ku kuater gol. Ora ku nos a yega sinkuenta i sesenta minüt di wega, sesenta minüt di wega nos ta hungando. E bala domina. Ora ku Isaac Zambrano nan ta tope. Nan topo kai Karchi. Karchi ta bai kai pa e hungador Ortega. Ortega ta e Karchi. E hungador ku ta Erickson Ortega ta risibi Karchi. E prome karchi dje partido. Tiro liber pa ekipo di Independiente ku ta buskando mas gol. Tiro liber. Barrera. No, no tin barrera. Tras e bala ta Cristian Mosquera. Cristian Mosquera. Cristian. Lastrando e bala buscando Tigasi. Tigasi ta bai cruza. E cruza di Tigasi ta pon de área e portero. Tin cambio di portero nos mira aquí tambe pa arriba Peru. Bala ta den peliger. Isaac Zambrano ta cruza. Tigasi ta kop. Pero bon kita di parti Moltavan. Saliendo Jimmy Castillo. Nan ta push'é. Jimmy ta wanta ke bala. E tin ku laga e bala bai. Meimei e tin dos hungador. Nan ta tumb'el e tiro liber. Tiro liber. Tiro liber na fabor di Arriba Peru. Pèrdí kuater pa nada. Djadomingo Flamingo. No, Flamingo no. Juventus. Juventus kontra Estrellas. Bon, ki dia ATC ku Vespa nan ta hunga? E bala largo dilanti. Kita pa Mosquera. Domina pa Garcia. Garcia ta perde bala. Saliendo kinan. Da e hungador Anthony. No, esaki ta Ortega. Mas pa tras pa Moltavan. Moltavan tocando ku Amir Ramirez. Amir. Amir ta dale dilanti. Buscando Peter ta domina. Den e parti ofensivo, tocando patras pa Anthony. Esaki ta Anthony, el chikitin Anthony, entregando e bala na Ortega. Ortega buscando Henry, inga pa Anthony. Anthony ta bira bai bek riba su pia drecha, ta lope dilanti den man dje portero Zatalaya. E ta sakele rapidamente riba e banda robes pa Diego Salazar, pa Ramirez. E ta pase pombo tapa Isaac, pero mucho largo, e ta sali na banda. E pase ta di Michel Inga. Cuater pa Independiente. Cero pa riba Peru. 62 minutos jugando ora cu Independiente ta preparando un cambio. Ariba Peru ku Luis Ortiz. Kuartiku meimei tereno pa Anthony. E bala rechasá pa Castillo. E ta bounce, bounce. Keda den tereno serka e muchanan di Independiente. Mas dilanti, awor saliendo riba e banda robes. Independiente pa buskando mas gol. Nan ta bin den parti medio kampo perdiendo e bala. Ku e hungador Anthony. Anthony ta perde bala kinan. Bandera ta bai laira. Tiro liber pa Independiente. 63 minuut y mei. 63 minuut y mei y tin cambio den ekipo di Independiente. Ta bai sali for di e wega. E hungador ku ta bai sali for di e wega ta Garcia, autor di e prome gol. Joel Garcia ta sali for di e wega y ta duna espacio na e hungador ku ta Cristian Colorado Candelo. Cristian Colorado ta drenta na lugar di Garcia. E cambio ta ofensivo. E bala ta cerca e muchanan di Independiente. Ora cu Michel Inga ta pone e bala abou, e ta tokele patras. Akinan Oliver Ramirez ta dale mas dilanti buscando Herrera ta rechasa pa riba Peru. E bala domina cu pecho pa e hungador cu ta cu ta core den parti Anthony ta perde bala. Awor ta Oliver Ramirez saliendo riba e banda robes e ta haya Diego Andy. Diego Diego ta perde bala ku Anthony. E ta tumba Anthony. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. Nan manda e skema di e weganan pa nos wak ta kuai nan ta bon. Danki, danki, danki. E bala ta resulta cerca Herrera ta saca un tiro largo di distancia cu ta pasa alto, alto, largo y leu. Ayo, 4 pa Independiente. Tigasi, mas patras pa Mosquera. Mosquera pa Tigasi ku ta dale dilanti bon poniendo Cristian na carrera. Cristian de área, portero ta sali Cristian ke bala rechazo di Amir Ramirez. Domina pa Jimmy Castillo, cambiando riba banda robes. E bala domina pa Anthony, kita pa Tigasi. E bala ta kai cerca, arbitro a pita. Tiro liber na favor di Independiente. 4 pa Independiente. Bala ta sigui draai Tigasi. Cortico. E ten ke pa Michel Inga. Michel. Michel ta filtra bala bon coriendo. Victor Castro, portero ta sali un bia mas. Portero ta kai drumi e tin e bala den su poder. Ata riba Peru ku portero aki. E bala domina. E ta cerca e hungador Ortega. E ta lag'ele pa Jimmy Castillo. Dilanti pa Anthony. Anthony ta swing. E ta keda ke bala. Arbitro ta pita. Ta kela pita aki. Offside. E kas e kas ta bon traha. Mesora Isaac Zambrano ta e bala riba e banda robes. E ta bai cambia pea. Largo dilanti pa Victor Castro. Moltafan ta gana e bala. E ta kai cerca e hungador Cristian. Cortico pa Tigasi riba e banda drechi. Tigasi ta yarma. E tin cu cruza. No, e no ta cruza. E ta birando individual. E ta perde e bala kinan. Ke mucha homber Anthony. Anthony Cantora su pase mucho duro pa Jimmy. E ta resulta cerca Alberto Inga. Buscando Michel Inga. Awor ta un bia mas. E hungador ran di Independiente coriendo Tigasi coriendo Moltafan. Moltafan ta yega prome. Moltafan ta yega prome. Arbitro ta pita na favor di Moltafan. Pasobra Tigasi a pushele den su lomba. E bala saca rapidamente Inga ke bala den su poder tocando patras cu Amir Ramirez. Amir ta dale largo dilanti. E ta domina pa Jimmy Castillo. Perdendo e bala pero Anthony atento ta gana e bala back. E ta entrega e back na Jimmy den circulo central. Jimmy su pase kita akinan pa e hungador cu ta Diego Andy Salazar. Pitazo ta bini tiro liber pa Independiente. Tiro liber pa Independiente. Gana 4 pa nada nos ta jugando 68 minuut y mei. 68 minuut y mei. Independiente buscando mas gol. Michel Inga con tiro na banda. Saque di gol. Luis Ortiz, cortico eh. Pa Herrera, back pa Ortiz, ta remente mande dilanti. Bala ku ta bounce yega cerca Peter Pong. Riba e banda drechi, Peter ta lanta speed. Peter ta sigui kore. Peter ta domina. Peter ta buscando compañe. Peter ta tokele patras. E ta haña un jugador ku ta bai cruza. E cruce ta kai cerca Mosquera. Mosquera bringando ku Anthony. Pero e ta e pasele pa Zatalaya. Mesora pa Tigasi. Tigasi ta poniendo pa Victor Castro, pero e bala ta resulta cerca Moltafan. Den su banda e tin Jemmy. Ariba Peruba ta bay buscando un gol. Nan ta bay buscando un gol pa medio di Jemmy Castillo tocando e dilanti, buscando Henry. Henry ta perde e bala, e ta cay back cerca Castillo. Castillo cortico pa Henry. Henry inga, ta lope cortico den area grandi, bandera bay laira. E cas, e cas ta bon traha. Di parti di e defensa di Independiente ora ku tin un kambio anto e rabu ta riba e rabu ta abou e sifra magiko tantu pa hende homber komo hende muhe 69 minuut nos tungando di e di dos di e wega Independiente kuater ariba Peru sero ora ku tin un kambio saliendo for di e partido ta e hungador Victor Castro ta sali for di e partido y ta drenta na su lugar e mucha homber camiseta number diesnuebe. Camiseta number diesnuebe ta e hungador cu ta Stevenson Laurel, Laurel, Stevenson. E partido ta continua, e ta cay cerca e hungador Cesar Herrera, ta lag'el pa e hungador cu ta Castillo. Tin un pushamento, tiro liber pa Arriba Peru. Otro cambio ta bay tuma lugar. E ekipo di Independiente ta bay drenta camiseta number 11, ta bay drenta e partido. Camiseta number 11 ta Clever Sangovalin. Kiver, number 11 ta drenta. Mientras Arriba Peru tambe ta preparando cambio. Otro number 11 tambe di Arriba Peru preparando pa drentando e wega. Tiro liber pa Arriba Peru nos tungando 71 minuut. Independiente dilanti 4 pa nada. Aki den Stadion Antonio Trinidad djadumingu Juventus kontra Estrella. Tras e bala nos ta mira Peter. Tambe nos ta mira e hungador ku ta Amir Ramirez. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5 homber formá pa Independiente wardando pitazo di Brian. Pitazo tei. Peter ta bini ku un tiro. E bala! E bala, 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 gol! Arriba Peru di 71 minuut. Ta korte ventaha. Awor e wega bira 4 pa 1 pa ekipo di Independiente. Vamos wak kiko ta pasa pasobra falta mas o menos un dies pico minuut mas, 18 minuut mas pa bai. Tur kos por pasa. Diego Salazar mas dilanti pa Isaac Zambrano. E bala kita pa Cristian. Corriendo Isaac Zambrano, atacando Independiente. Isaac ta den área. Isaac ta pone riba su pia derecha. Tiro ta bini e bala. E bala, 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 e bala ta den gol. Independiente jugada magnífico di parti di Isaac Zambrano ta score su di tres gol avenoche. Cinco pa Independiente, uno pa Arriba Peru. Tremendo accion di Isaac Zambrano. E bala ta sigui drei, e ta cerca Castillo pa Anthony, tocando pa tras pa Harry. Nan su banda ta ya Herrera, Herrera pa Castillo, hincando pia Isaac. E bala ta resulta así que portero di Arriba Peru. E ta saca el mesora pa Luis Ortiz. Luis Ortiz mas dilanti, Castillo. E ta entreguele na un jugador cu ta Ortega. Ortega buscando Henry. Henry buscando Anthony Sotamayor. Pero bala ta resulta cerca Mosquera. Na banda ta Yatigasi riba e banda drechi. E tin espacio pe cana. E ta sigui move. E ta sigui cana. E ta bay cruce. E ta buscando e hungador Christian. Christian ta perde bala cu Herrera cu ta rebente dilanti domina pa Mosquera. Mosquera ta pone di abao den circulo central kita pa e hungador Ortega. Atacando Peter. Peter ta den area pa Peru ta tira na man di Zavala penalti ta cay. Penalti pa equipo di Arriba Peru Cartiel Oliver Ramirez ta ricibi Cartiel. Despues di tumba e hungador Peter. Oportunidad di gol pa equipo di Arriba Peru. 74 minuut. E partido ta 5-1 pa Independiente, por bira 5-2 mientras tin un cambio den equipo di Arriba Peru. Ta sali Moltavan, ta sali for dje partido y na su lugar ta drenta e hungador camiseta number Un cuanto bon riba esquema aquí, sí. Nos ta mira riba e suplentenan nomber di Bradley Richardson ta presenta dos bia. Nos ta mira camiseta number 11. No tin camiseta number 11. 11. Como se llama? Anthony? Ah, Sotomayor, bueno. Ramos. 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 A ver, a ver, a ver, ok. E partido ta continua. E partido a bira 5-2 na favor di ekipo di Arriba Peru. E bala Peter den area. Talaya ta sali ta pere bala mesora. Bala ta alto. Buscando e bala kinan. E hungador Isaac. Zambrano e ta rebente mandele back den laira. E mes ta kop. Na banda, sake di banda pa riba Peru. Er Nos ta mira e hungador Anthony Sotomayor tin number 11 riba su camiseta. Anto dribe e e skema ku nos a haña aki. Anthony Sotomayor ta bin ku camiseta number 20. Ke men tur e ora ku nos a bisa Anthony Sotomayor ku tin e camiseta number 20, no ta esei ta un otro hungador ku ta parse nos Silva lo ta Eric Silva of un di nan ta Edwin, un di nan dos ei. E bala domina. Pitazo ta bin di arbitro tiro liber na favor di Arriba Peru. Perdi 5-2. A la bomba, a la bomba! Henry Inga ta tras e bala. Castillo, Jimmy Castillo. E ta tarda un poco. Mosquera ta gana e bala. E ta entregu'é dilanti, e ta tene bala den tereno. E ta yega cerca e hungador Anthony. Molina ta pasa kita. Molina ta perde bala cu Anthony. Molina ta perde bala cu Anthony, pero e mes ta bolbe gan'é. E ta bira cara wak. E tambe hinca un gol awe. Rechazo di Cesar Herrera. E bala ta bounce yega den e parti defensivo. Bala saca mesora. Michel Inga ta domina e parti medio campo. Michel Inga su pase pa Molina. Molina ta tarda un poco pero e bala ta yega tok cerca e hungador Cleaver. Mas patras Michel Inga. Michel Inga nan ta tumbe tiro liber. Michel Inga na suela. Tiro liber pero arbitro a pita na fabor di Ariba Peru. 78 minuut nos tungando. ¿Quién es el camiseta número 9? Eric. No. 20. Eric. Mientras tanto nan ta atende ke hungador de Arriba Peru nos a mira nan manda Patricio. Patricio ta bai warm up aki kalentá pa drenta e wega. Esaki ta Patricio Andy Salazar. Nos ripará bon di parti di Riba tereno tabata tin tres Inga, Michel Inga, Alberto Inga, tur dos ta move den ekipo di Independiente y den ariba Peru bo tin Harry Inga, nan tur ei ta famia, ruman ku primo. Anto nos a mira e Salazarnan tambe, e Andynan, kual tabatin Rafael Inga, Andy y Diego Andy di parti Independiente, awor ta Patricio Andy Salazar tambe ta bai trena, nan tambe ta famia. Ruman ku primu. Esei ta Salazarnan. For di wega nos ta mira ta bai sali e hungador ku ta Ortega. Erickson Ortega ta sali. Preparando Patricio pa drenta. E bala kabesa pa Oliver Ramirez. E ta kai serka Molina. Molina ta perde e bala kinan ku Anthony. Anthony ta bai den atake. Ta lag'el pa otro Anthony. Sotomayor ta kita un. E ta perde e bala ku Molina. Atakando ekipo di Independiente riba e banda drechi. E pase largu dilanti. Kita pa Cesar Herrera. Domina pa Tigasi. E ta dale bek dilanti. Domina pa Christian. Christian ta kita un. Buscando Kiver. Kiver ta hisa kara. E ta wak. E ta wak. E ta wak. E ta bira kara. E ta treciendo trankilidat. E ta entrega e bala kortiku pa Diego Andy. Diego Andy bek pa Kiver. Kiver ta entreg'el pa Diego. Diego ta bute riba e banda drechi. E ta cruza. E cruza ta bini bon. E ta cai cerca Molina. Molina ta pone riba su pie robes. E ta purba na tira. Pero bon den otro tiro ta bini completamente desviado. Cambio ta bai tuma lugar. Patricio Andy Salazar ta drenta na lugar di Ortega. Erickson Ortega. E bala saca rapidamente domina pa Castillo. Pitazo di arbitro nos tin 82 minuut di wega. 82 minuut di wega. 5 pa 2. Comodamente equipo di Independiente ta gana. Atacando Isaac Zambrano buscando di cuater gol. No, eta cruce, eta cae cerca Cristian, eta tira, e bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala que tem gol! Na di 82 minuut, 82 minuut Independiente casi score 6 pa 2. Den dos wega Arriba Perú ta ricibi 17 gol. Esaki ta e situacion. Ora cu bo no ta train, ora cu bo no ta prepara, esaki ta sosode cu bo. Castillo pa Henry Inga. Nan no ta entrega. Tocando pa tras Cesar Herrera pa Jimmy Castillo. Jimmy. Awor Independiente ta bai bek den atake ku Kiwer. Kiwer brigando e bala. Isaac Zambrano ta gana e bala, e ta ranka sali duru riba e parti iskierda, drentando den e area. E ta tira! E bala, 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 e bala ta den gol! Independiente na di 83 minuut haci e partido 7-2. E di kuater gol di Isaac Zambrano. Hasta aki, ban wak awor ku Isaac ta yega di e sinku gol den wega. Ban wak ku Isaac Zambrano ta yega sinku gol den wega. Molina ta sali for dje partido. Poko poko. E pitazo, e bala ta sigui drei, e ta serka Castillo. Castillo pa Anthony ta domina. Anthony desesperadamente ta purba sali for dje hungadó, entregando e bala na Sotamayor. Sotamayor pa Henry Inga. Inga tokando ku Cesar Herrera. Herrera ta avansa drentando buskando un pase mas dilanti. E ta perde bala, no, e hungador ku ta Eric. Eric no por kontrolá. Ganando e bala ta Isaac Zambrano. Tokando e dilanti pa Cristian. Cristian ta toke. E bandera bai laira pasobra e hungador ta den posishon adelantá. Sotamayor ke bala den su poder. E ta purba na toka ku Patricio no, e mes ke bai. E ta riba su pia drechi. Su pase den area. E ta kai serka Mosquera. Mosquera ta sali bon for di e hungador dan. E ta lag'ele pa Michel Inga. Inga kòrtiku bon pa Molina ku ta di oh, no tin offside. Atakando, atakando, atakando. Molina, Molina ta pasa e bala. Ta gol! Ta gol! E di sinku! E di sinku gol ta kai! Isaac Zambrano! Isaac Zambrano ta scordo di sinku gol avenoche! Ai ai ai! E wega bira ocho! 8-2! 8-2! Ekipo di Independiente riba ekipo di Arriba Peru. Laat nos maar mira. Nos tin 86 minuut. Ban wak ku Independiente por ripití òf por hasi mesun kos ku Vitesse a hasi. Un kambio di ekipo di Independiente. Nan ta saka Isaac Zambrano for di wega y ta drenta na su lugar e hungador Wilmer ta drenta. Otro cambio tambe nos a mira e otro hungador cu ta drenta cu ta Brando a drenta e partido. E bala ta cerca Inga, Henry Inga. Henry Ta dal e bala patras, cambiando pa Luis Ortiz. Ta Luis Ortiz ta cay abou. Cristian ta gana e bala. Cristian ta bay. Cristian tin cu laga e bala bay. Cristian ta tira alto, largo y leu. Cristian ta un poco sinvergüenza. Cristian ta un poco sinvergüenza. 87 minuut, e partido ta 8-2. 8-2 pa riba Peru. Luis Ortiz ke bala den su poder. Pa Ramir. Amir. Ta perde bala. Independiente. Ta kiko pasa aki? Atacando. Cristian den area. Rechazo di Amir. E ta resulta cerca Herrera. Ariba Peru ta bai den un plan di atake, nan ta desesperá. Ora Castillo tin e bala den sirkulo sentral, e ta entreg'é un poko dilanti, Patricio pa Peter, Peter poniendo e bala pa Eric, Eric ta den área, ta tira! No, no, no pasó nada, sake di gol, sake di gol, Tigasi, Tigasi pa Mosquera. Mosquera hisando cara wak. E ta haña e hungador ku ta ta kabi drenta e partido di Independiente. E bala tokando kinan, koriendo Tigasi. Sake di banda. Sake di banda pa riba Peru, e bala bek den tereno. Tocando e bala patras, Michel ku su portero, Zatalaya, Zatalaya. Daña Diego, Andy, mas dilanti. Pa Kiwer, Kiwer tocando meimei tereno, ricibiendo e bala bon. E muchanan di Independiente, awor ta Michel, Inga, mas pa Diego, Andy, Diego, Cortico. E ta duna e hungador e bala atacando Independiente, bala tin cu bay, no, individual. Andy, Andy, e ta lope bala bon, cu pecho, di área grandi, e cruce, no, no tin cruce, e tiro! Gol! No, bandera bay laira. Bandera bay laira. Bandera bay laira. Offside. Arriba Peru, desesperadamente, 89 minutos tongando. Nan ta bay buscando mas gol. Cu nan no por haña. Ere ke bala. E ta dale den curva. E ta cay cerca Herrera. Herrera riba e banda drechi. E ta bay dale largo. Buscando Peter. E cabezazo di Michel Inga. Ta bounce cay cerca e muchanan di Independiente. Rechazo dilanti. Cristian ta ricibi e bala. Cristian. Cristian ta dominao. E ta warda riba e banda robes. E ta bin meimei tereno. E mucha homber. No, no por domina. E ta perde e bala cu Castillo. Jimmy Castillo, kòrtiku dilanti, bon pa Luis Ortiz. Luis kambiando e bala dilanti. Einan Patricio ta kore pero Mosquero ta yega promé. E ta kòp e bala, e tin kòntròl dje balon, e ta buta e bala abou. E ta buta e bala abou. Nos yega 90 minüt. Ban wak kuantu minüt mas nan ta bai duna. Nan ta duna mashá. Nan no ta bai duna mashá. E bala ta serka Michel Inga. Den su banda. E ta entregá. Dos minuut nan ta duna. Ora ku e bala ta seka Tigasi. Tigasi ta lastra e bala. E portero Pavon. El a mishi ku e bala. Tiro di skina. No. E ta indiká sake di gol. Pavon ta saka e bala pa Luis Ortiz. Luis ta sali bo for di kiwer. Luis ta sigui avansá. Luis ta veterano kaba. E ta dal e bala dilanti pa Peter. Peter, Peter ku dos gol riba su nòmber. Peter ta sigui avansá. Peter ta bai. Peter ta pusha. Pero un árbitro no ta pita. Sake di gol. Sake di gol. No, tiro di skina. Tiro di skina. Ekipo di Ariba Peru pèrdí 8-2. E ekipo di Ariba Peru tin ku bai hasi algu purá. Bo no por keda kere ku bo ta keda bin basilá den kampionato. Ariba Peru bo no por kere ku bo ta bin sigui basilá den kampionato. E kruse ta bin área, no, pafó e vèlt. Sake di gol. Kuminsá tuma e kos na serio, yega training, train i stòp di bin basilá òf keda basilá wikènt djasabra despues di trabou. Mosquera ta risibí. E ta filtra e bala den medio kampo. Pitazo final di e partido aki, un partido ku nos a spera hopi di dje, pero e ekipo di Independiente bon futbòl, bon oportunidat ta yega na e golnan pa asina gana e wega 8-2. Djadumingu nos ta bai ta bek pa duna bo un otro un partido ku ta bai entre Juventus i ekipo di Estrella. Pa nos te awor aki nos a yega na e parti final te djadumingu ku Dios ke. Un ranka te final.